Ok, kuv yuav los qhia txog kev haus Pepsi yom. Peb ib co niam tsev cov mloog hmov tshua sawv daws, tsis hais peb cov ua niam tsev los yog txiv tsev los yog peb tej me tub me nyuam, pom tau tias Pepsi, Mirinda los yog Pepsi no kuj yog ib yam uas peb sawv daws nyiam. Yog li kuv yuav los qhia txog hais tias yuav haus li cas nws thiaj li yuav tsis muaj teeb meem rau koj lub cev ntau yom. Yuav haus li cas rau qhov tias Pepsi no kuj yog ib yam dej qab zib uas peb nyiam tshaj plaws thaum lub sij hawm koj noj mov tag los yog koj pais koom kev lom zem ntawm lwm tus phooj ywg los ib yam. Pepsi yog ib yam uas yus nyiam haus tau txhua lub sij hawm. Yog li Pepsi kuj yog ib yam dej uas nws, lus Nplog lawv hu hais tias yog nab ap loom yom. Nws muaj ib co kod uas nyob rau hauv. Yog koj haus ntau, yog koj haus ntau los yog tus me nyuam twg haus ntau, yuav ua rau pob txha tsis khov yom. Yog li nyob rau hauv hwj Pepsi no, nws muaj ib co kod uas ua rau uas pob txha tsis khov. Yog li thaum koj haus los yog thaum koj muab qhib kiag nws yuav dim pa yom. Nws yuav dim pa ces thaum ntawd koj mam muab los nchuav. Koj mam muab los nchuav, thaum ntawd koj yuav tau nchuav rau khob yom. Koj muab los nchuav rau hauv lub khob li no. Li no ces pom tau hais tias nws muaj ib co npuas zoo no los. Yog li ua ntej koj yuav haus, koj yuav tau muab ib tug pas coj los do li no. Do li no kom nws cov npuas no tawm kom tag. Nws cov npuas no tawm kom tag. Tawm kom tag li no. Ces tom qab ntawd tso tos me me nws cov npuas no tawm li no tag lawm, koj nchuav los txog ntua koj txhob maj maj haus yom. Yog leej twg nchuav poob nthav khob tseem muab haus, tseem maj maj haus ces pom tau hais tias nws kuj yuav muaj kev puas tsuaj ntau rau yus lub cev. Yog li ua ntej koj yuav haus koj muab do li no. Koj muab do li no kom nws cov npuas no tawm kom tag koj mam li haus, los yog koj tus me nyuam mam li haus, ces nws kuj yuav muaj txiaj ntsig zoo rau koj lub cev dua qhov koj cia li haus yom. Ces qhov no kuj yog ib qho kev paub los ntawm kev haus dej qab zib. Yog li peb tau hnov lawm peb kuj yuav tau mob siab los yog saib xyuas peb tus kheej yuav ua li cas kom txhob muaj kev puas tsuaj rau yus lub cev yom.